Dame al niño. Toma. ¿Cómo es posible que me traicionen hasta en mi propia casa? Porque esta fue la casa que escogiste para que yo viviera con nuestro hijo. Y ahora me haces esto, Nicolás. ¡Me hacen esto! Se están burlando de mí y en mi cara. Y no les importa que sea una moribunda. Karina, yo nada más... ¡Tú eres una desvergonzada! Una mosca muerta, una robamaridos. Ay, ay. Dame, niño, dame el bebé. Cuidado, cuidado. ¡Suelta a mi hijo! No te atrevas a poner tus sucias manos en el niño. ¡Dámelo! ¡Dámelo! Es el colmo lo que le hacen a esta pobre mujer. Esperen a que se muera. ¡Buitres! Es lo que están deseando. Vámonos, mi amor. Te tiene que ver urgentemente un doctor. ¡Hombre! ¡Rogona! Vámonos, mi amor. No me digas nada, Nicolás, por favor, me siento muy mal. Voy a recoger la muestra que necesito y no voy a regresar a este paraíso nunca más en mi vida. ¡Nunca! Hijo, si supieras el dolor tan grande que dejaste en mi alma. No he podido superar tu muerte, pero he aprendido a vivir con la pena. Eliseo. Parece que nos pusimos de acuerdo para traerle flores a nuestro hijo Leonardo. Yo no vengo mucho al panteón. Solo cuando necesito hablar con alguien. Y luego con Leonardo. Sé que él no puede escucharme, pero me alivia contarle lo que me pasa. Yo tampoco he podido superar su muerte. Lo acababa de encontrar y lo perdí tan pronto. Yo lo abandoné siendo un niño. Y la vida me lo devolvió para arrancarlo de mi lado. Pero me dejó el mejor regalo que pudo darme. Dentro de mí llevo algo suyo. Leonardo sigue viviendo en mí. Es muy triste lo que te pasa. Pero pienso que debes tomar una decisión definitiva. No puedes pasarte la vida diciendo que te quieres separar de Nicolás. No tienes la fuerza para hacerlo. Tiene razón, capitán. Ya llegó la hora de ponerle fin a este asunto. Ahora tengo que volver a salir. ¿A dónde piensas ir? Ya me pongo nervioso cada vez que sales. No, no se preocupe. Voy a ver al doctor. Me pidió que regresara por los resultados de unos análisis que me hizo. Yo te acompaño. No quiero que vayas sola. Capitán, no. Yo abro. Ay, señora Micaela, pásale. ¿Cómo están? Vine a darle una vueltecita al capitán. Ay, qué bueno, porque yo voy a salir. Ya dije que te acompaño, Aymar. Que no, capitán. No se preocupe. Mejor quédese atendiendo a la señora Micaela. Yo no me tardo. Además, no creo que el doctor me vaya a decir nada malo, pues si yo me siento muy bien. Hasta luego. Hasta luego. Sí. Pues ni modo. Nos quedamos solitos. Ave María Purísima. Sin pecado concebida. ¿Cuáles son tus pecados? Son muchos, Padre. Cometí un pecado y Dios me castigó enfermando a mi mujer. Dios no castiga, hijo. Pero ¿cuál fue ese pecado tan grave que cometiste? Ofendí a Dios. ¿En qué lo ofendiste? No puedo decírselo. Bueno, entonces no es una confesión lo que quieres hacer. Solo quiero que sepa que estoy muy avergonzado. Además, lo que hice lo afectó a usted. Dime, ¿tiene que ver con el robo de un retablo? Párate aquí que quiero caminar. Sí, señora. ¡Apúrate! Nada más. Ay. Qué lento eres de verdad. Ay, sí, ¿eh? Por favor, Lucio, que Carmela cuide muy bien al niño. Sí, señora, no se preocupe. Las espero. No hace falta. Regresa a la hacienda. Nosotros vamos a tomar un taxi. Sí, señora. Pues rápido. Por fin estamos solas. Necesito ir a ver a Alberti. No seas loca. No puedes perder la cita con el doctor. ¡Vete! ¡Ya! Ya, ¿qué oyes?
El imbécil de Alberti me amenazó. Ya sabe que yo no soy Karina Rosenberg. Así que tengo que ir a verlo. Quédate tú y espérame en el hospital. No quiero perder la cita con el doctor. ¡Taxi! Ay, Maura, es que estás jugando con fuego. Pues tengo que correr el riesgo. Bueno, Espérame en el hospital. vaya bien. Perdón, padre, estoy muy arrepentido. Perdóneme, padre. Perdónalo, señor. Estela. Aymar. Hola. Hola. Ya me enteré de lo que te pasó. ¿Es verdad que alguien quiso matarte? Sí, es verdad. Pero no quiero hablar de eso. Fue una experiencia horrible. Lo entiendo. ¿Y tú qué tienes? ¿Qué haces aquí? Te veo triste. Lo estoy. Lisandro me cortó y no pienso ir a buscarlo. No te preocupes. Estoy segura que Lisandro te va a buscar. ¿Qué pasó? ¿Estás bien? No, es que... No sé, creo que me hizo daño estar cerca de las aguas contaminadas del paraíso. O tal vez me quedó una secuela de lo que me pasó. De hecho, voy a ver al médico. Ah, pues vamos, te acompaño. Ay, sí, gracias. ¿Quién anda ahí? ¿Eres tú? Gracias por invitarme a tomar un refresco. Lo que pasa es que tengo algo que decirte. ¿Ah, sí? ¿Gustan ordenar? ¿Qué quieres tomar? Un refresco de manzana. Bueno, a mí me trae un whisky con agua y mucho hielo. Sí, señor. Te escucho. No, solo quería decirte que pienso romper mi compromiso con Luisa. ¿Por qué? Solo me comprometí con ella para ver si eso te dolía y me aceptabas. Pero ya me doy cuenta que nunca vas a aceptarme. Los dos nos hemos hecho mucho daño. Pero me conformo con tenerte como mi amiga. Gracias. Es licor. Bebí mi hígado. El hígado de nuestro hijo. ¿Puedo saber para qué me llamaste? ¿No lo sabes? No. Aquí estuvo David Bravo. Me pidió que sacara de la cárcel a un tipo llamado Botel. ¿Qué? Pero tú no puedes hacer eso. ¿Por qué? ¿Tiene algo que ver contigo? ¿No es así? Si así fuera, jamás te lo diría. Está bien, como gustes. Pero debes saber que yo puedo sacar a ese tipo de la cárcel. Aunque eso te perjudicaría mucho por lo que se ve. Ahora, si tú quieres que no lo saque, pues me tienes que dar algo a cambio. ¿Qué es lo que quieres de mí? ¿No lo adivinas? Adelante. Buenas tardes, doctor. Y dígame, ¿cómo salieron mis análisis? ¿Está todo bien? Afortunadamente, los resultados indican que ese incidente con los vapores del ácido no dejaron secuelas y que fue una gran suerte que el producto tampoco sufriera ningún daño. ¿Cuál producto? Pensé que usted ya lo sabía. ¿Saber qué? Ya veo que no. Aymar, está usted embarazada. ¿Embarazada? Yo me puedo hacer cargo de la criatura y le hacemos creer a todo el mundo que el hijo que esperas es mío. No se me hace fácil olvidar